Apni khan pura ke moi la channel Sumi Naga te welcome kuri ase. Aru apni khan kunba moi la channel te nutun ase koile toh morom para moi la channel toh subscribe kuri dibi. Mon District Task Force khan para 45 year old above frontline workers aru healthcare workers khan nimte drive through COVID-19 vaccination camp kuina 31st May 2021 Mon Town local ground te 10 AM para 3 PM tak khula bole ase kuishe. Mon District Task Force khan para kuishe etu drive through COVID-19 vaccination camp te four wheeler thaki khan he allow kuribole ase. Aru gari laga bitor te khali duijon manu he thakibo lage kuishe vaccine maribole. Etu laga opor te mask bi hodai lagai na thakibo lage kuishe. Aru vaccine maribole laga jaga te para he registration tu kuribo. 45 years and above to photo ID tu lagibo kuishe registration karne. Aru healthcare workers aru frontline workers khan karne to employment certificate tu lagibo kuishe. Vaccine mari dia piche te 30 minutes nishina to gari bitor te rukhi thakibi kuishe. Aru in case tu vaccine mari dia piche te dukh pai ase nohole health la complication khan olaishe koile to gari laga horn to duibar maribi kuishe. Enga hoile to medical staff khan ahina sai dibo koina janai thakishe. YouTuber Paras Singh to kali rati 8:30 PM te Itanagar, Arunachal Pradesh te punchi jaishe. Khobor ahi hisab te to Arunachal Police Special Investigation Team khan para tai logote interrogate kuri ase kuishe aru aji court te lui jabole ase koina janai dishe. YouTuber Paras Singh to Saturday te para he tai laga hometown te lui jabole ase koina janai thakishe. Apni khan bi pura huni na thakibo, etu 21 year old maiki ke sexually assault kuri dia wala news tu. Bangalore police khan para etu choijon manu ke tate mota charta aru maiki duita ke dhuri loishe kuishe. Khobor ahi hisab te to Assam police khan para etu sexually assault hua laga video to upload kurishe na nai, Bangalore police khan para within hours laga bitor te para charjon mota ke to dhuri lobo parishe kuishe. Aru police khan para koa tu etu charta mota aru duita maiki tu pura Bangladesh te thake manu khan he ase koina janai rakhishe. Statement te koa hisab te tu tai khan etu video banai tu 10 days nishina hoina thakishe. Tate etu incident hua laga te maiki ekta ekla nohoi kena duijon involve thakishe. Aru taijon ke bi police khan para dhuri loishe. Hoile bi taijon laga face tu itya tak bi reveal kuri dia nai. Bangalore police khan para statement te koa tu investigation kuri time te duita mota tu polabole try kuri thakishe kuishe. To tai khan para etu duita mota laga theng te shoot kuri dishe koina khobor janai thakishe. Mmhonlumo Kikon para aji Friday 28 May 2021 te tweet kuri na thakishe. The High Power Committee, Government of Nagaland khan para lockdown tu aru extend kuri dishe kuishe. Nagaland te lockdown tu 31st May 2021 te khatam hobole thake tu extend kuri dina June 11, 2021 tak kuri dishe. Six time world champion MC Mary Kom Asian Boxing Championship Women's 51 kg final te gushi jaishe. Thursday 27 May 2021 Asian Boxing Championship semi final match te MC Mary Kom para Mongolian Lutsakhang ke harai dishe. To itya to MC Mary Kom laga final match to two time world championship Nizam logote khilibole ase koina janai dishe. Assam te ekta unknown manu para Facebook te tai suicide kuri dibole ase koina likhi na thakishe. To khobor ahe hisab te to Assam Police Cyber Team khan para etu Facebook post tu dikhi jaishe aru etu mota bohe laga jaga tu locate kuri loi kena tai ke save kuribole parishe koina janai thakishe. To khobor ahe hisab te to manu bishi wala tu etu mota logote action lubi koina koi thakishe. Aru kunba manu tu tai nimte therapist tu arrange kuri dibi koina janai thakishe. Delhi Gangaram Hospital te 49 year old cancer patient ekta tai laga small aru large intestine te chanda hoi kena ase koina janai thakishe. Doctors khan para koa tu etu chanda hua tu white fungus infection para hua ase kuishe. Aru etu world te sabse first cases ase kuishe white fungus para intestine te chanda kuri de tu. Doctors khan para kam se kam 4 hours luishe kuishe etu chanda tu bon kuribole. To aji laga news huni de karne apni khan pura ke thanks de ase. Aru wi ami daily news to update kuri thako. Etu karne apni khan ke request kuri ase. Ami laga video to like, share aru subscribe kuri dibi. Thank you so much and stay safe.